APHLC atumpen Dipu Joy Singh Dolo auditor hololong leadership training ajai mek paman pon. Karko High Secondary School long ingting kep lep ending crane asalang kin duna tumapan karcho mai paman pon. Kuliga ICDS Anganwadi Klambang Pia tumpen lam karga pon. Long rebirta pen legit kramsa non birta ang ton pen lang punek sinang. APHLC 3 Pia tumpen sepatir Pia ponsi vusing pai thongkep arni Dipu Joy Singh Doloi auditor holong APHLC asong japu song japi tumapan siki ki Pia mai paman pon. Tapi hebalang antar lang jiliti lagi phong date lo apong atu pilo lasi ini kriminal cedok tunno non yang parti lang jilangan bangke la puson atomok ke nang japjelo kusi ini nata rangkong kami no peno la pen kangkelo kusi ini kami peno rata mai punon social media punon ajar media punon nahok la bangke kangkelo kusi ini bangke ini kita la pen non itu si bangke leaders bertangke kopi mak emang la cuncetik arjaptip setelah itu lah helo leaders lo lapen arar kan kacing kontek nangli kalau di koridor lo ini hamun tolo lang di isi lang jo hamun tolo laso malong APHLC 3 Pia mai phujai kathar pen kachepe hem phupon na malong APHLC 3 Pia long songja pi pen chenglok karbing long angkang long kedu PhD na long mai phul pen konchun bang atumta chitong dun APHLC party apan kiban silang ani ko son pensi aprange pon pen kapang tang pun thekjima lapan non kiban si MP ki lu hot pen semi ong dunga vut pen ko son pensi ke spai pon thekjima busi labang su siki ki pi pon amaya long stan chimum pon lapen lapuna ong dung ara tum pen chitong dun si labang su siki ki pi pon amaya long samjim pen pachun pon APHLC Central Committee pensi leaders meet pu leaders atum anang bong lam kajithan kacheperi jia phansi lapen lo lam kajithan jia phansi tum dak chitong lo lapen dak Joy Singh Doloi Memorial Auditorium long si dolo munit kajitong MSC constituency 3 benda do etlo lapen PS polling station a committee pen da ake ongke dolo alang litum PS pen ke nang dun pet un edima ako nang dun tu ete ke adim da che yang jeji non khetiang ru seta CC committee pen an la pen central committee pen an ke dolap lo la pen PS committee ta ake ong pen do ake ong tu nge dolo dak a whole auditorium ke jang je thu lo pot ong enai sita bang suri si ke social work kom lo pini je tong a leader tum ap an lo ke la pen ni tu ching vai ke la lo je ili tum lo teng pen aron ateng pen si ta party ke che japon nang ji aron ateng protocol kroi nang ji la pen kinang ji son an aron ateng pen ke claim ra election ke hai chot kali election hai data la autonomous state ke long vek chia phan la pen six schedule ka pang tang long vek chia phan si ni litu me chingwai la pen ke ni tum ason ka prek ta ke nang sot alam lo athema Assam government pen la six schedule back door pen mane anung na thu pen anung ang hap ana thu pen nang ki lutsi six schedule ka pi phugra Karbiang long lapen di mahasau along le an kici atom phan ka pachirai et ja phansi alang litum solar power plant tu selam lo lapen ke along kopini a company nang pilut ja phansi bor i lo lapen non claim bom lo borjan along ri a constituency along 18,000 bighas Ciri suri kriner cap along le solar power phansi ki pidet dia phansi ke claim lo
lake backdoor pensi eklam anung ang hap pensi nang ki lut lo lake ilitum along le ke chia tum phan ka pe pachirai edja phansi lapen kiddu ka tum along le ke plang atum ka chirai long edji adani atum phan reliance atum phan ambani atum phan ki pi edja phan a plan lo la bangke lapen lan cho takali lang phera long ta suri ing koi chiri suri ing koi along le lata solar power phansi ki piya phansi ala dakta claim bomb lo lan cho takali lang singhason ang long aputhak aprang bang areng ke lok atum Samson Singh ing ti atum Lawrence Singh ing ti IAS officer alang litum kapitik haladaksi Karbiang Long a headquarters donangji po thai po anake meadim muring murong po thai lapen ke areng ke lok atum ta haladak aeroplane ka pisun athai aerodrome ka selam tangdo haladak si non ke ser ki tugji lapen ing chin ki tugji po a kampe dosi kompania ke theatom phan hadak long le ka pachirai lap ya phan si ke klep karbiatum inglong aratum kachini ne aron kachini ne penajok compensation longji pu kama thasi hadak association selam lo as association along suri cap suri troxy poisa pilote long le apata pipo lapen kemo company tum cherai lote along le compensation poisa nang pipo pu si kapachi hok toy All Party Hills Leader Conference atumpen Dipujoy Singh Doloi auditorium hololong sami All Party Hills Leader Conference along asong japi atumpen leadership training mare siki ki pipon amai pedopon lo labang su siki ki pipon amai long labang ki All Party Hills Leader Conference along song japi atum ku PR pu lapen ko son pe jiki claim ke dam nang jima pusi labang so amai long chiki than pon si mesen pen pachon pon lo pusi All Party Hills Leader Conference asong japu angtong iktikat har pen pharanke thinu pachini pon pinidak Joising Doloi terang auditorium hall along special sia song pen mai padopon lo mai ke padopon bangala ke leadership meet posipulo jasemet song ke claim kupipi arpu kuloso arpu si kupi si claim nang ima lapen kuloso porur koson si claim nang malahai hui kacithan kacimum lo ni tum la puson radpan ke than kimum loksi laron alam loksi ke than mai thai long ta lasi lapuson kangdang amai lapen asana mai claim piglo sita lapuson leadership meet mate songja potom pen kacithan kaciperi lapuson bangke bi ulong lang lasi labang ta ke cheng non asi non song apang tangji pulutang ta jasemet ke songja pi tumbang athir dunangi kamatha pen ke cheng lok lapen hala rong rubarlo rara sopan ko puson alam thanam pensi dak aning arlo ke pilun nang malai huita alam do ko posi dak re nitum chethan pon opini labang so amai lo lapen jasemen don ke bangji MP election te bokhet lo langdam phui pulutang te chiklo jon ke baksi dolo lasi la so ang bong ni litum songja pi tum pen chethan cheperi bangke petang pon pola pen MP election ang thek ki me ke long je phansi litum hin pen make pini bori ji phansi pini so mai hi bi pon lo ning ka thia thai bang gele tum ke damtang MSC election no talang mang kokpo penang an homosti mate a constituency long bang ke ni tum pharo ke thom pharo phli la poson pen si ki uni chotan vel asi halai hoi long bang ke ni tum hin pen non ka che paham phang mai ta deng pon pikhang yang no si halai hoi long bang ke chu ke damtang uni chochora dem bang ke la ke non na phong bang la ke unvek pola bang ke ning theklong lo la pen hala candidate le langdam puwoi phi sita non Karbiang long pu langdam et pangbardam et lo pulutang te non jasemet ke personality lapen ot pen ke chenglok kamatha kadok ve langdam lo pulutang te ke jok me la puson abang phu bang ke dak APHL silong si dolo la ke jai ka thar sar ta mata dolo lapen ka pe tum phan ke nilika pangbardam polam ka lista chomat long tang lo mati oi MP Horen Singh be ke hai pen ke chenglok non BJP long ke do prong Congress long ke do prong komara phan si ka chomat me dolang chomat thai lo lasi non kathar sar phan ke Karbiang long sorta la puson kar idolang batai si pi hai pen ku pi claim ji
ko son claim ji ra phan ko pin yang thek mi panji bula so ning the la so ka chuman kang tung dolang la si la so hin pene lang dam posita me la ke APHL si ari deng along si la so sap so ni to hin along si la ke abar sai bang ong muchot advantage bang ong muchot la si lang dam lu pulutang te APHL si along si no mat ke abar sai ki medu theni tum non ki claim ke dam nai bang ke dak di mahasau long ni tum non ka bor ineng dolang la bang ni tum hin pen non ka chisik tang dolo asi di mahasau long sita me ni tum hin pen bang ke non abatai bang ke ong dung abot ke long je phansi ni tum ka bor ipon ke do po la pen ning theta do la helo pini amai long di mahasau bana chita ong son dom di mahasau bana do di mahasau long sita ni tum ke seng dam tang do la si hal dak pen asong ja pu la pen song ja pi tum sa me na chetong do no pini la bang so mai long la si hala dak ta komani tumbang mata tahai abi pilang pasi mata tahai hala datang tum ki etang dolo la si di mahasau long pen stamina tum hin pen ke long ji phan ke ning the bang ke do non ke bang MP kili hud sami karbing long along kidu englong so khaya tum pang room pet pen phan phokep an ke su selang abu du lasi karbing long kidu englong so khaya tum ning si pet pen jongsi AP the si phan wood pilu putangte ke hai hide jiki thangna alam abi lathi lapuna ke che su tuma wood bangki phan phokep an ben do pu boy fit samila bang su angbong sam lapuna Congress BJP lapen Am Army Party tum angbong sami ke thak aji angring du lasi karbing long ara tum mesa ning si pet pen du pen jongsi APSLC tum phan wood jog lu putangte APSLC tum high back ji pusi APSLC angtong itika tharpen pachini bon voter list dong silang dam lu pelutang te desemet karbi itu desa tame dak phan phokep avechot an si non avechot an si dolang la pen ko inglong ra pen pangrum pe do pelutang te phan phokep ra phoke non tadu 55% ke do la si ining sivet ke doje phan bang ke tum hin ben bori ponang kokpo la lo desemet bang ke la pen ke cheso bod bang la ke BJP tum che thak bo Congress tum che thak bo Am Admi Party dolang che thak bo la bang ke hala le kaprek politics hala ga BD kaprek la hala ke sita ni tum hin ben ka bor I bang la hello karbi la pen tribal of votes bang epeng vet elong vet dim kape jogi phan 100% pu kali he phan pharu ke kali lo hesta ong dung ke elong vet dim kape jog ruji phan bang ke ni tum hin pen la gar len nang kokpo la pen hala ke che ke bia votes bang ke mo ni pu son la bang ke song do pelang che thak dim sita karbi la pen tribal of votes tum han tuma phan ke thanai bang la hello I tum le ka che thak lu plutang te la ke tuma ja kong sia vi pur ke sila solam si ni tuma hin pen ke thanang kono na bang ke la hello tuma hin pen ke ber tet nge dim ke la hello la le ke ber tet do la ki un plutang te MP election ke ang theke mi bang la ke klangi phan ke ning theke dolo Wusing ni pai thongke parni phuloni MSc consensi palopon Karkok High Secondary School along sami engdeng kep lapan ending krehini asalang kinjuna tuma phan karchu pona mai paman pon bangsu karchu pona mai along sami aluhia man pen MLA Dorsing rong hanglap na ri sang hutum chitong do phuloni consensi angkang along sami non mang ke logo chari na kachi hung lapan ke paprang duna asonsi thek pon long lo athi ke dam tang surhin de krisir kep aning kansi Karkok High Secondary School long sami ipu pon lo lapan la ipu pon det pen abang ki peneng an bang ki ladak su school long sami ke chali na aphai stem ina par bom tang lo ki bom MLA Dorsing rong hang pen ka bor ipon pen ajoksi phuloni angkang along sami higher secondary school ke hum pro school ke ipu pon tang lo labang suang bong pen sami lapunat Karkok High Secondary School long sami lothan bang atum ke mesen ajoksi peneng an bang ke labang su school long ka charli tum phan sami aphai ka sarlang ki undun peneng an ang thek pon long lo la su pu tha pen sami rada tum pen sami lapunat Karkok High Secondary School long lothan bang than bang phi tum phan sami rada tum pen ka churu pa jirpon phuloni pen sar honi thi karbi long re berta pini dak Karkok High School lapen Higher Secondary la indeng ini final exam along kyun tumafan aning kaparong aning kapathe pon fan busi school teaching staff lapen managing committee tumpen guardian tumpen chepang room si karchu amei pa dupon lo asi meulo metric result mesen Higher Secondary result mesen itum non head jong kang pupen pula lang dam lo pulo tang te mi pik lo pusi tum jipunang po lasi non prang wang ni Dr. Boktarai lo charli somaratum litum dak rong asar ru besar kado gawe pen cepat duk pon high school kang pupon la bangke peneng cetek pon long bangke ning sampik lo
ni tum dak kar kok chot le kang pu kali phulunia konsensiar lo le tum leader tum pen dak rong sar ru sar me kar tum pen dak kar kok long da ni tum high school along arts la pen science hinia stream hard sendi tum pu pon lo tarabasa long tang me jeng rong pi high school long tang me arts la pen science hodak tang me pu pon lo mati khola rongkut hodak tame science lapen arts hodak tame hard sending bu pon lo phulunia long bang arts lapen te commerce hodak tame hard sending bu pon lo la long pli da result mukha mission san lapen te penenga son metric ke pas aphai ke ong aningkan nitum aprang pen mathamek hard sendi kang pupon long pli long po adim stream hini kang pupon ajoine si peneng bangke metric ke pas aphai du vitame admission ke long admission ke na thai bangke chong wai kroilo arts song enima science song enima mate commerce song enima asilahai akam nilitum kedam tang ningkan pli phopensi nilitum bori lo dak rong sar rubo saratum thexer resertu nang sirap dunlo pen karbenglo thomas council cm dr temrong hamkan churunangi hai ka do ka schoolan tame recognition with financial benefit teaching staff tum hulo hajar an dorma long pon pion chukidar tum tame 8000 ke dorma long pon bom lasi la high school boka ke reng bon un pa me po pusinili Bogazon Block ke Parlopon ICDs angkang pi ke Parlopon Kuligao Anganwadi AWW Klembang Pia Tumpen Busing ni pai Thongkep Arni Karake Thenu Indipon se alang li Tumpen lam Karji Pipon Kedamtang Busing ni pai Encourage Rikep Arni Godi rong sepia long Pendipak Lang Pon NE Token Dapen penang an kapek news channel long ki Paklang Pon Bogazon Block ICDs Center Aputak ki Paklang Pon labang ki ahok kali pesi alang li Tumpen puthot lam Karji Pipon Ati halada ki Paklang Pon ki ICDs Center AWW atumpen osomara tumphan ki ron pon nang jiason ansami ron pon pidet pusi ki Paklang Pon bon semila punat ICDs Bogazon Block angkang along pen ki nangkele jiason ki duan semi nanglilu lapet ahormuna kele tang ason ansami osomara tumphan sebi ron pon bomlo pusi alang li tumpen lam Karji Pipon lasila puson ahok hi birta Paklang bangki labaki rada tumphan ki pamang huchot puta alang li tumpen puthot jong pentu Assamese news channel long klembang gu pern ke tu men bang kevang pruda joksi parlelin parlelu alam lapen ason alam nangka juru arep na joksi ni litumta men ke thak dunchi aphan bang ke ni litumta pach keng gun dekhe lo bons demi ahok pet alamang ki lapukali ni litumdong nangkeli ason du ansami usum mar tum phan ki pipa jir ponang ji ason du ansami ni litum apor teng pensi pipa jir pon bomlo lapen hada ki Paklang Pon ICD center ahem long thu hai hui anta ladak ahem kali kunani ah mohor pen skine pon si alang litum ke jok pon lapen hi Paklang Pon pusi alang litum pen puthot pachini pon thu lasi munon phi ahok hi abir tai Paklang Pon pede jia phan sami Assamese news channel phang kia tum phan alang li hin tum pen chunri pon ke atumi loma news tiklang ke la ke ahok alam kali la dak alam kali mane abos tu ke nang le bom lo pi bom lo ason apen ko hala news long Paklang ta kona nani ahem si Paklang la hola kar hidang tan hipini la hai tan itu malong kali kona nara potong yang Paklang are ni la hai ta ho kali ante ningkan kon pen nangkeli saminang leto apor teng si pilo pita apor teng si pi bom lo dang nangkeli anke la pu si pi bom lo nilimen tahin mir singnarpi eben sentar men da kuligo nongman ni di kining jidun bang la son lo atumi news isi hinian news kit hombak do thai em nang klang lo fake news pina mone kunana video tong ni tumno lang ki ad dunare ni chichini ni e pholidang tana do inge cheka hem da do dani nili tumong ki poka he la sigo son si kuna news posi dagi naki adun lab si nang thon ante la ke chor mu long pene ang nim do ja do palam koson la na ho sap u kang nim do orange ang nim sitan hai muni dag bang vitamin na phan polo bang sarkara hin bengke bang usumar phan sin laki panong madidi lasi asap u bang do ang nim ma kita chumi sen alamak anu nai ji
anu no pasegring no lang dung nang po lang ke cumi thang thi nang tu macam tu no mata lagi ni tum ta jutun no dakta chimunai lo kali tu no mana tu jutun o sumar hanta kilo thang thi cumi sen sinai pu alam mang ki te lahai hormu ke cho jon hormu achik lon wang da porting nang li lang la porting nang li tum piat lo ma porting sinang li lo porting sin tum piat la si ko son sin tum hala son egom nang bonnam ada nang nak system hiyo kuna na video to nang ki ada ni tum long ke alam mang ke kuna news to ni tum ta chipu thi he direct wang lo nang sun pak lo da ma ni tum na du pilo ko pipi lo dang nang ki le ke ma ni tum ta kya asam salam na thego idet bong ke ni tum ta ko son ni nervous lab long ke nang ton prong lo ni je no zine pu lo ma ni tum ta chok chin ni nervous lab anu putong ka ning ji don puni pu lo ke li dam de ta do jai lo la si ku pusika ning ji pu lo ma pu man to ning ji dun de nak ma ning ji dun de lo no bang ke Pini birta bangkil an sekang ton poneglo do me thang me kardom